in the youth and the church. Today let's look at the adults in youth worship. My name is the best bread in town. One and only, the best bread in town, Mkate Enoch. With my team here, I want to invite you as we go on. Hey, uh, ichieni. Ichio. Negote ng'a gabu gorogire, negote ng'a ichieni. Gote ng'a gorogire. Yaya, mbuyande. Reka tokenda muna rituko eri iga ase omoroberi oyio bonsi pi all those people who are tuned in. Thank you Grace because you are there and then all those who are at home today. Eh, totagete korigereria ebikongo, ebichararo, emeribo eria egokong'era omosae akero agosasima. Inki gekogera abana baito yababereire akong'u ekero bagosasima? Inki gekogera yatobereire akong'u intwe buna abasae gosasima? Mkate, I, I, I am thankful for your response everyone. Baria mokondikera mwante mkate tokwanire erieta riane, but this is what happens. I promise, chi sms chiao ngochisoma ande ase 0726447367. Namba eyio buna okoebeka iga abwo nero tokorigereria buna ogosasima gwaito kwabeire ogokong'u ande ne chingaki buna echi. Of late, if I may give you a glimpse of what is happening, eh, bwango iga eh, Mwanyorire ng'a abana ekero babwate gose ne ne launch, like 90 percent of the youth will prefer kogenda elaunch eye. Ekero kende gionsi gegokorekana outside the church, abasaa aba iga they will take more of their time being there. Inki gekogera bakogenda? There is a lot of music. Abana aba iga buna oroche abasae mbare mbwate iga iga ase estudio, Igo ntagete tokwanere erimo gose abere inki gekogera eke giakorekana. Their energies, their sugar levels, naki their carbohydrates, abanto aba iga naki bare, ogokina kwabo amanyinga abo naki are, they produce a lot of fat. Emebere yabo igo produce a lot of fat, meaning they have a lot of energy in their body. Kero eki gekoba, Bono mbatagete buna riria twateba gochia mogondo. Davin, ndi gwachete mogondo ria omoerio? Kare sana ake. Naende naye torochi ndi gwachete. Papa ndi gwachete mogondo koburukera chibanto torarache kwanza ri riboba. Last year no narenge mogondo. Last year, thank you. Last year. Mbuya last year, thank you. Igo one omotienyi o star, cause mambia madaraka day, taibo? Eh, mwaka oyo torache mogondo. Nere omweshimiwa oyio ore mwenu ng'a buna ere ore bene. Gose ekembori eki ninki. Gose nimanyete elanguage yao. When was the last time you were kwarenge iga mogondo? Actually ekero narenge primary. Sure. So over 12 years na mogondo naye niga. Thank you. Yeah. Thank you. Naki bono aiga naki nkobanchera. That will speak the truth and the truth alone. Ekero to togocha igo bono ebinto mbire bigototanga buna nagotebi ng'a ekero gento gete gegokorekana ng'a gose ne esabato ya abasae you'll find all mpaka abasae abake they will go nyowe na congress they will want to go nyowe naye ntorende ekanisa yaito etakong'ire rero mogocha mwatwakani ekero togocha esabato mono nonye tiga abakonye. Ee Ruth I know this church bogima bwane bwonsi pi namenyire ekanisa eye nabwatire amachiko ya ekanisa eye miaka eye yonsi pi nabere church board na I know what happens egento kiaikire ase gegoika buna bono nagote ng'a chicongress rero togwakanigwa riria togochi goika Saturday and then my question comes in mwaka. Enchiri gose enfuri? Ee, enfuri ere. Gose chibesa chiria togoakanerigwa erio gose 1500 nachio enchiri abanto ba yaakanire tobare. Sadaka eye tokorwa amatuko ande ng'ai ekonyora egochia. Bwatera iga abwo hold your horses ningwete buna otagete koiraneria. Ebio eki nekemo kia ebitango biria bigotokong'era ekero totagete. Bono ekero rituko rigochia goika ng'a ntotagete kogenda gosasima GIT, Kisii School, ATC, Igare Central, Morning Glory rogoro aria, Nyamache Central, Nyamache Green, Sengereri, Miriri Central, Miriri Main, Exodus, Better Living, Nyanchwa, Riamang'ere, Nyansancha, Jogoo, New Life, KCC, Nyankongo Main, Nyankongo Central, Kianyabinge, Kiogo, Nyankongo ya Kibirigo, Nyankongo ya Nyamira, Nyabite, name the churches you want to name. Mosae noria. Seino nkai? Seito nigo ere eriongonchu ime ya Masige West. Riong'onchu. Yes. Kansa yao neri? Ekoroku ria Nyamongo SDA. Ria Nyamongo SDA. Oyo nsinye Nsengereri agochi. Nsengereri ere Nyama Nyamasebe, Nyamira Westfield. Aye? Kanisa yane notanchi SDA Church. Otanchi. Egotoka Masige East. Masige East. Ori Masige West? Eh. Sawa. Good. Inche nkorokwa the best bread in town, mkate anoka. Aye? Morande Daniel Monari. Good. Davin Nyaboke. The African Queen Ruth Kemunto. Good. Nabo tobwate korwa iga iga, omorandi twareta, abande bonsi pi nabagetembe. Chigabu tobeke korwa iga. Eh, Ruth. Yes. Do you want to be in church? Notagete kobera ekanisa buna omosae, notagete kobera ekanisa? Yes. Full time. Nonye ekeene ng'a notagete kobera ekanisa? Yes. Good. Rika oyio mobori. Davin, Yes. notagete kobera ekanisa ime? Ee, kabisa. Nonye ekeene ng'a notagete kobera oo? Ee. Morandi, igo obetereiri kogenda oborandi gose gotagete kobera oo? Gose ne chibesa ogochi korigia? Namba eyemo timbetereiri, namba ya kabere tari chibesa ngochi korigia. Thank you. Tigera abwo ntagete mang'ana amange. Igo ntware nkoruga. Davin nabwate mic. Bitango ki gochaka ekemo gwakera kera omonto oigwa. But meanwhile YouTube yaito egekorokwa Getembe TV tore ase YouTube account yaito please be there and comment. Naboigo nabo gwaka esimi ase enamba eyio ye studio 0726447367 baria more chinse chia Michael positive 254 726447367 Toe ekerengererio kiao koruga abwo, mitango ki bigo gose mbinto ki bigokoriiba, bigogotanga ase ogosasima kwao ekanisa ende yonsi eria ogosasima aye. Let's share this because this is where we are supposed to share na abarisia baito na abapastor baito buna bono bare iga iga everyone is listening and everyone is watching please comment onye otageti tokwane erieta riao ndikere iga aria aye ase enamba eyio otebe mkate oseme jina yangu and otebe ekeene gioka tutaendelea wote taibo kwana koruga aa Davin kende nkere kegogotanga gose ekanisa eye nosengereri mbuya ere? Eh. Naende ngosoma ore Presbyterian igoro. Taibo? Give us the worship at home and the worship in school. Okay, gochakera ne ekanisa yange ase ngochia, getango kerantange gosasima ase ekanisa ime, ne enchera abanto ba bagokogamba, gose ba bagokorigereria estyle ogocha ekanisa. Kwanyora omosae nore iga abwo nore ekwaya, nore motuga aria mwachire gotera. Bono kwanyora aba aba bakorigereretie korwa motuga aa, nigo bagasaine gokogamba. Bono bagokogamba, amang'ana aya gagocha gogoikera, ntebi mambia togotenena motuga aria ochake gotera. Aya okonyora gwa. Okogambokia okwo, ekero twamanya omanyete okogamba okwo ng'a ah, mwana oria okinire akamwana agasinini karenge iga, ah gakinire. Gose bacha goteba ng'a kwarire amandasi. Kwanyora for example ntebe, kwanyora omonto totebe tari ogwancha kwaye, bwebwateranirie ere ngochia are ekanisa. Kwanyora ekero akoenda ase ekanisa eye iga, ngotera are ekwaya ere nabe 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 ebeete omoyo akorere Nyasaye egasi. Lakini bono kwanyora enchera akorigererigwa motwe iga aria, ochia gotera motwe iga aria abanto banse komogamba ooh, oyo bono nere ogototereria motwe iga nki eke agotorandia, nkai omozigo nkai rende arusia. Bono kwanyora amang'ana aya ekero agoikereire, gwakwa omoyo. Gokonyora omosae otigire nonye na ogochia ekanisa. Yes. So one, you are saying if omonto yanyarekanire kwebwateranire, naende nore ekanisa toratama, you've come that I inche ninche oyo, I fear not you but I fear my God, that is why I'm here. So egento egetang'ani nokogambwa. Okay, kaa mosubati, bagoteba ng'a ladies first. Yes, bono just to add ase egento egesinini ase eki Davin atebire, egento nkero tokoroka stigmatization. Yes, konengetwa. Okonengetwa, yes. Eh, mkate, buna ande iga, I have a life. Inche buna omosae nimbwate obogima gete emenyete. Na obogima obo iga menyete, sometimes, nabo okonyora ng'a mbori kombera egetango ase obokristo bwane. Kwanyora ng'a ase ewiki engima namenyire obogima boria imenyete. Lakini kegoika esabato nateba ng'a I've sinned. Yes, I'm aware nime sin. Ntaete kogenda ekanisa, ing'ang'ame, ing'ang yes, Ng'ang'ame. ng'ang'ame, ebibe biane ng'eiti. Lakini kwanyora ng'a omoyo one ong'ancheire ng'ende ekanisa nchigo nchikwangama, lakini kwanyora ng'a abakristo baria tokobera nabarabwo ekanisa ime, ebakonengeta. Kwanyora ng'a omonto naro omaete maybe estyle imenyete. Yes. Kwanyora ng'a omonto oyo iga, nere number one konengeta, goetera ase estyle eye emenyete. Bono ong'e boria iga, inche ngokora ande ebibe biane, tari mang'ana rende nobimaete. Aye ngokora ore ebiago, ande ake mbimanyekaneti. Oh, yes. Edifference nereri? Difference teiyo. Okay. Yes. Aya, bono egento ndatebe keragere, gose kerangere inche ting'ende ase ekanisa, gose gekondiba mono mono tinkoenda ase ekanisa, especially ekero onde totebe nonye ne risabu. Number one, amarandi. Oh yes. I'm sorry to say this, ekanisa nero nachiete ntagete goteba nkanisa ki, lakini nachiete ekanisa, omorandi oyo, amarandi are korandi, directly achiete ase abasae. Na egento are korandi igoro ya abasae, na egento kiarenge negative. Omanyete ebinto mbire togokora mkate intwe buna abasae, tari ase eng'encho ya ogwancha gwaito, korende na ase eng'encho ya generation twanyorire. Esitari ngwesoka, esitari nkweboyia, Tindi kweboyia bobe gose totebe neboiri bobe gochia ekanisa, no. Nimbwate some respect to the house of God. Lakini kwanyora ng'a neboiri igo gochia ekanisa, neyakire amafuta ane buya, neyakire eperfume yane inke, natiokire buya rende buna omonyaroka, egere nsoe ekanisa ime, at least ntegerere ring'ana. Ekero naikire ase ekanisa ime, kwanyora ng'a niye ning'iyagete nonye ne lipstick amo omonwa one tokamoka. Ebi nebinto Elipstick. twanyorire, ee, ebi nebinto twanyorire, na intwe tokobikora. Oratia abwo ntagete koranchora elipstick gose elip balm omanyete eshida ne Elipstick, egento keria kere visible. Eria embariri gose emwamu. Ee, lakini rende tari shouting mono ase eng'encho ne ekanisa ngochia, Ah. lakini ende nere visible. Bono kwanyora ng'a, ebichara biane ning'agete erangi for example, kwanyora ng'a omorandi oyo, ontebirie gose ochakire korandia ng'a, Abasae, mogocha ekanisa, mweyagete chirangi ebichara, mweyagete ebinto emenwa, mogokora kiang'o na kiang'o. Oinyore ng'a ime generation nanyorire ere ime, na inche, inche buna omonto, I feel okay gokora igo. Kwanyora ng'a amarandi aya akong'attack directly. Nabora ng'a ande ake, nabo erambere akong'u gotiga gokora ebinto ebi, Egere inche go fit abwo ase omorandi ataete mfit. Kwanyora ng'a ase eng'encho tinkonyara go fit, kwanyora nakorire ki? Nime step back. Kwanyora ng'a nairire ng'ora, naratimokire nka, gose nategerera amarandi korwa nyomba. Yes. So, one, neng'encho omonto akorandie koigwa naye arandie. Yes. Yaani ogo feel ng'a you are attacked, attacked directly. Eng'encho erimo buna inche omanyete ng'aete gokwana bobe sana igoro yechirangi chi'omonwa. Toigweti bono. Eyio bono nkobisa ande gose nate gose gaki. Toigweti bono. Inche Bono tinkobaeti twamaete buna mwanyabanto abasae, aro, etogo mwabe- feel ng'a twabeire attacked. Goetera ase ebinto ebi togokora. Now, Na goattackigwa to oko- you, Asaya, what do you think should we not say ng'a yaya timoaka chirangi emenwa? Well, as long as, as long as ndoche ng'a tari kebe nakora, eh. Nagosomera egetabu, imbe ngotebi mate. Yes, please. Ngosomere egetabu? Yes, please. Ase inki chirangi? Eh bono. Koiranera kwa amachiko. Ase eng'encho, I really want to be sure ng'a egento eke ngokora nekebe. Ase eng'encho inche omonyene nkogekora I feel, Mbuya mbuya kere. kere. Eh. Okay, tindakana rende ng'a ng'a nkogo eki naki nagoteba ng'a nchake gosomera korwa iga abwo. Naende arare gose noga iga, verse 5 eh. Tiga ndarasome eki buna nare. Nagoche netaba nonya ne chirangi chioka. Eh, nateba tiga ntebe eke Yes. gekora kere jomo ting'enda gochia Okay. abwo. Koiranera kwa amachiko emerongo ebere na ibere, ekemungu kia gatano egoteba ng'a mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamke. Wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila avae mambo hayo ni machukizo kwa Bwana. Bwana ya capital. Tobwate Bwana ya small Jones. Ntobwate Bwana ya capital B kogenda gochia iga iga. In fact, eh, the, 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 the King James Version of egoteba the Lord thy God ebwate capitals chionsi. The Lord ya capitals means God himself. Bwana ya, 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 s- ka- s- Bwana biere capital echinde chire is it, it, it says about Jesus. Bwana eyende Bwana waka hiyo ni bwana zetu hizo na mwana wachika sawa. That is what it means. Lakini hata for example I have not said nga I'm preaching about that. Lakini nateba nga egetango kelige gotanga kweunga I should not be in this church. Thank you because watebire nga the way someone puts it pastor Yes. kwara tutaracha buna omopastor as a youth nori people Yeah, I think the people. Igo abanto baria more mwarorire ng'a koratiga kwanza kwabe gwaikire emiaka omanyete nabo torakobetereria, gwaikire emiaka, gwaikire emiaka 23? Mbwate 27. Bono aye kwaberire, bono aye koruga abwo. Naye toire egeka, lakini onye kobwekaine Paul tintagete gokobetereria, because emesigo yaino nenche nimbwate, tindayenyara, yao nere ngocha konyara. Aye as a youth, is there anything gegogokwaza as a youth, not as a pastor? Maete mokate mbuya Yes. mono. Namba eyemo inche nomosae, nyuma totarareta oborandi ime. Namba ya kabere, ebinto bikogera gose bigototanga buna intwe abasae, ogosasima gwaito gwake ase chikanisa. Egente egento egetang'ani nokogamba ogotoga okogamba abasae. Egento gia kabere, dressing Kogamba. code, dressing code. Yes. Enchera Tokweboyia. Gose abanto bakweboyia. Gose enchera abasae bakweboyia. Let us eh, eh, tiga togende strictly. Ntagete egento keria gegokwaza Eh. twamanya gokebeka tokogenda ng'ora ng'ora. Eh. One, you've said okogamba abasae. Yes. To elaborate that toyekore ekero twayekore tosoe eyende. Yes. Yes. Okogamba. Are men affected nokogambwa? Yes, abasae ngoba bare affected nokogambwa. Men, mel, mel. Men, men Aha. abasacha. Yes, Aha. omanyete abamura aba buna tore iga, once tore ekanisa togotera, naende kwanyora Chukua udongo tena, Yeah, udongo yeah. tena. Kwanyora naende Aha. omong'ina otebire ng'a eh, omonto bono buna bono kwamborire emiaka ya okonyomwa, Yes. kwamborire. Aha. Onyore ore aba- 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 abang'ina gose abagoteba ng'a ore tarochi gokora eke keke. Oruriri. Oruriri. Eh, natumeka eruga ya omong'ina pole, Eh. sina umama. Torochi ng'a okorire keke. Eh. Oruriri. Omanyete taramanya mochando bwa omosawe iga, omosawe oyo okonya koigwa aba- abang'ina bachakire goteba ng'a okore keke. Oruriri oruriri. Oruriri oruriri. Lakini mbamaeti ng'a egekoroto obegete Eh, ya. naye kemigete. Naye kemigete. Aha. Bono omosawe orora ng'a ase eng'encho na bachakire iga, tiga nkorere keke. Tiga withdraw. Tiga tiga nsuke magega. Yes. Enchera akogambwa. Oh yes. Abwo kwa understandire. Naku understandire. Epoint ya kabere, ogoesoka. Torakora iga abwo, to- ah, togo exist oyo omanyete tarakwana igoro ya okogambwa because okogambwa it seems to be key. Egento ekenene gegakare goita abasae korwa ekanisa na okogambwa. Like inche na Davin, tochire bono Davin iga acha iga nere oyo nere otosomere missions reading. Yes. Ase ere ase tokogenda nere ore iga iga nere omwana omonyene missions reading. Inche tiri ngomanya ngento ki, because inche na omorisia na amatangazo ngocha korwa. Very true. Ndi ne elesson yaye nere omanyete missions reading nkai ekorwa. Bono aye mwarorekanire nere, tochi gocha gwakora elesson eredio yaito igaa. Eh. Ko gwacha gokora eredio, ning'o oyio kare iga iga mwensi na abanto be enchiri. Yeah. Davin, togende mwembe babwate elaunch. Ekero okorire egasi yaye igaa, inki oroche agokora? Tokoenda. Mogende. Eh. Mambia tarehe tano, oroche? Eh. Yaki, the brand, Eh. nakabwate ATC, naria akabwate ATC. Eh. Bono Biyaki kere akabwate equipment yaye ATC, naro omote ng'a naki, togende. Togende. It's just a coincidence. Aye nomosae, oria nomosae. Mobwate feelings, more nomo. Okay, mokate. Naende mwange gokora egasi ere, toraigwana, mwarenge buya. But now, okogenda koria, Ruth is seated somewhere. Watching. Amang'ana aya arwe ase Ruth. Kero arure ase Ruth, aikere omorisia moka, Mokate. nomanyete Ruth kero akoyareta. Goika amente Echumbi. echumbi. Like, Goika abeke amatuko ane ng'a bakagenda rituko gete, bakagenda bagacha, omanyete buna bono elaunch, launch goes to late, kwaigure? Oyo ne etown amenyete, aye ne etown omenyete. Ekero mware koruga aria ase omenyete iga omenyete, na oria ase amenyete iga amenyete. Motebe ng'a ase eng'encho chinsa chiarire, nyomba tari mwa mama omino ogochia, naende tari mwa mama ngochia, tosoe iga aria mwa bosire torie ebirenge ekero omonto age. Agende. Coincidentally, Ruth naria akorwa korwa iga yabogoretie chinyeni chiaye gochia iga iga, Esuguma. Omochie buna Ruth akogenda. Bono ore abogoretie ebi gochia iga, koindi kare gochia rogoro, abarore, aratenene ake. Abwate abare nabo bakomokunwa na esimo ake ebicha. And then that thing comes. Bono okwo nokogamba tore. Did you do it kwa ubaya? Okay. Whatever the, the, the scenery scenario. Goetera buna gwakwanire, gento eke goetera ase okororekana twarorekana, tororekaneti ase obobe. Lakini ase eng'encho y'ebirengererio bia mwanyabanto Ebibe. ebibe. Gose okorenge inche mbuya nkorengereria togo tote ng'a mwanyabanto. Inche mwanyabanto ande nkorengereria bobe. Ebirengererio bia mwanyabanto ba to ba twensi mwanyabanto ekiagera nkorengereria, ebirengererio bia mwanyabanto buna rero bandora na Ruth. Ngotara. Egento nkere ekemo, tiga amente ekemo ase eki gwateba. Ruth buna are iga, for example, nateba ng'a oyekare chilipstick, omo omonu, rinde obekire erong'i, bono ki togoeta nere igaa etown, kwanyora omonto seito nare orora, tore goeta na Ruth, ogenda ka ochia goteba ng'a rero, omosae oyo omorai bwa abasae, enamorora, nabanyaroka etown aria, babegete chirong'i, mapema. Bono kwanyora ng'a goetera ase keria giachire gia giachakire gokora ki eke? Gocirculate. Gocirculate. Bono riswali rinene twamanya koiboria buna intwe abasae, igo bono Ruth kabeka erong'i, ka gesogete enchera esogete, igo ngotiga tintara nere. Ase eng'encho abeke erong'i. Ase eng'encho abeke erong'i, egento egetang'ani. Igo ngotiga tintara nere. Bono ekero bagokogamba, barabwo bakogamba, kwanyora gwachakire korwa gwachakire gosiria okoigana kwao korwa ase egere eke? Korwa Ase- ase ase ekani oboroso, aha. korwa ase oboroso bw'ekanisa. Yeah. Okay. What is your take? 0726447367 Eye nere ensemo entang'ani okogambwa kw'abasae nakwo oku gokobeka ase ish ish chiaito chiagenda. Aye okogambwa okwo gwateba ng'a gokoigwa ng'a kwanyorire chibarongo, totebie ang'o. Ehe. Okay, kera amang'ana aywo agoikeire ire aye omonyene, Ntogoteba ng'a ng'a notige ekanisa ase eng'encho y'abanto bakogambire, nabo ogotema koremereria lakini bono gwachia korigereria ah yakobera akong'u. Now what is wrong in this? Nambori iga bono. What is wrong ekero okogambwa tochi mbwebwateraneti? Noborimo ng'a mbwebwateraneti? Nabo okonyora rinde ere ekemanyererio gose oborimo, bono otebe gwatwarire omobere omonene, kwarageire, bono oteire omoiseke oye ase abeire iga. Goteba buna was it that goteba So eh, Mike nkonye esimi eyende. Ne chikwerende as we do this and then togende muna kobeka. Mheshimiwa Damaris Nyang'au, wherever you are, tunakupiga saluti uh, as you do that. Ng'a what is your take on this? Igoro yokogambwa kwa abana abasae na ensemo entang'ani ase keria gekoba egetango ase ogosasima kwabo ande onsi ense yonsi. Twanyora ng'a ono omogetutu ori na omobasi, ori omobasi. Bakoendaga bonsi, na abande mbare koruga abwo, nkoigoro tore na ensemo entang'ani. Ensemo ya kabere kwang'a goteba pastor. Ensemo ya kabere, ekogera abasae, gose inche buna omosae, na nasirie okwegena kwane korwa ekanisa, igo ntete gokwana buna omosae, tari omorandia. Nkoirana Naende nainche naki nakorusia ring'aga aria bora Eh. bono ntagete tokwane buna omosae. Yes. Ekere le, le, let's own this thing buna tokoenda twensi. Aha, Eh, endelea. Ensemo ya kabere, it is my dressing code. My dressing code yane nkogera ere ase eng'encho ye chensie togoteba ng'a bono tiga torwa analog tosoe kere keke. Tosoe digital. Obogima buna obo, ekiagera buna bono ekero nde university, gose ekere nde college, nkwane naende nanyora ng'a chigroup chinyinge ogoesoka kwabo, Nigo kore enchera kore. Bono kwanyora ng'a nachakire goesoka, even dressing code yane kwanyora chianga nchire rero twacha tokobeka chibe chire iga, kwanyora bono eki mbegete igo nachi chinyinge mbwate, bono kanisa nero yakora ki eke? Yaba akong'u goetera ase ogosasima. Na koreng'ana buna Ruto achaka gokwana, Ruto ateba ng'aki, ere buna goetera buna agende ekanisa bamorigereria, Bamokwana, bono orora ng'aki environment enyia yakora ki eke? Yachenchiri, oyo ochire ngosaria are kere ki eke? Abasae, ngosaria are abasae baito, bono goika ogokea gokore ki eke? Gotoke. Gotoke ase enchera eyemo goetera enchera inche ng'edressed. Ee. Right, ekero tokorigereria naende ensemo ende ndatebe, ekero tokorigereria For example, ekero omonto aa ekero omonto anyorire egetango giokoenda ekanisa, ekero tokorigereria ase iga mwanyora ngokwana. Ekero ekero tokorigereria ebitango gose egetango kende gekogera abasae abange mbakoenda ekanisa mkate, okonyora abasae abange ntobwati gasi, okonyora ng'a ntoranyora meremo. Okay. Kwanza before tarachi kogenda eywo naye buna obwate mic dress code my dress my choice Yes. do you think in church my dress my choice should come in No. No. Inche kikerekio ingokana ngokana strongly. Why? Nonya na ebuku ngoteba ere ng'a sika ebisasimero bi'Omonene. Mokate tinkobeka ekeng'ese kiane gochia ekanisa ase eng'encho it's my dress my Tari choice. ekeng'ese, ekerangachibu. Kwenda. Ase eng'encho ng'a it's my dress my choice, Aha. ekere bono mbeke ekeng'ese gose ekerangachibu eki Eh, gwateba, tari ng'a nateba gochia nakio. ase ekanisa. Eh. Bono, ekero yaikire ng'a nekanisa ngochi, inche buna kemonto nimete nekanisa, narure mwane nekanisa ngochi. Temineti ng'a mbeke, mbeke eyanga etabwati masikani gochia ekanisa. Gose ng'imoke mbeke erong'i gochia ekanisa. Inche ekwende enarrative eywo ng'a ecliche actually tiankerokia ecliche ng'a my dress my choice gochia ekanisa, it does not apply to me. Oh yes. Ekero ngosoa ekanisa, it should be a place of worship. Naende tari eplace yogochia goentice. Omanyete chianga nchire torabeke sometimes, goentice. We are women, we are ladies, you know, ebi nebinto bire oo naturally. Yeah. Eyanga nere orabeke ochie goentice. Tinkoenda ekanisa nchie goentice omorandi, omorisia, gose omosae naumeire ekanisa, ochire gosasima. Kwagera ebibungo pastor ore iga buna naro agake iga. Inkomoganya sikari nchie komoentice erio. Akobwati gochia gari oteba ng'a egetabu kia egetabu kia Jude ikomi na Oko nakoa abanto amatemu bosa, Yes. ribaga bago concentrate barengererie gose bategerere amarandi, kwanyora ng'a omonto okorire ki? Ochakire go divert attention yaye. My dress, my choice to church is a no for me. Oh yes. Yes. Aye nekerengerio kiao nkere ki mosubati? Ekerengererio kiane neke, ekero ekero oimogete oibangete ng'a nekanisa ogochia, isoke buya. Lakini rende naro nabo ogoisoka buya naro bado, obeke eyanga yago buya. Lakini naende gogoika ekanisa amaiga bono, mbaroo barabwo ba bakoroche toisogeti buya. Ase eng'encho aye. Bono ebitina bia nkamobwate thank you oyo twamanyire no twaikire ng'a naki Mike Nyak Nyakoe Mike is calling us from is doing us from US Thank you my brother Mike ene PK. Ote ng'a the book of first Timothy chapter 2 verse 9 and 10 says I also want women to dress modestly with decency and uh, propriety. Thank you brother. Ayio raro inkorengereria ochakire gocha korwa iga toigwe naki agoteba. Mike Kwaye nkoratiga ake omomura oyo koratiga ake buna tokogenda korwa igaa, ntagete tiga ake enamba ya estudio, ekero tokogenda korwa abwo, igo ng'ore igo. Mike nko ngokwanchera tore, gose ake enamba ya estudio, ekero tokogenda. Ake enamba ya estudio 07 26447367 nere enamba ya estudio, eye nere agoteba. First Peter chapter 3 verse 3 and 4, Your beauty should not come from outward adornment, but from the inner self. Yare ingoteba Proverbs chapter 20, 31 verse 22, she makes coverings for her bed. Are you getting that? And she is clothed in fine linen and purple. Eh, eh, bono eh, Mike ase namba ya studio nimate gotagete gokwana ake namba ya 0726 44 73 67 nere ye namba bono iga nkobwata chisimi buna tokoenda korwa iga nare Justin Masenge I want the best bread in town I am tuned in naende kere egento noga iga buna ogokwana korwa iga tiga ndaregwe SMS yaye naki egoteba Another good morning. Please play for me Sheria ba Galilaya Central SDA. Oyo agoteba ng'a let the youth have a true foundation in Christ. The Bible change it north. Note, God's word gives guidelines to everything including lifestyle, dress code not excluded. Thank you totebeti rieta riao nkai ore and eh, buna toge- naki gekogera Nyasaye agoteba buna abana baye babwenerete kweboyia buya. Andrew, thank you because of that. Oyu naendete korwa abwe. Happy Sabbath, I'm Joelyn kutoka Eskim. Naomba unchezee wimbo wa umoja wa Christ followers nimesimama as we do this. Mrs. Moguche, eyu nakio ya gokwana. Happy Sabbath. Hello. Oyo nkai gose agende. Oyo gabeka okogenda. Twateba ng'a bono okobwata esimi oake ekero tokoenda koruga abwo twensi everyone can call as we do that. Getembe. Hello. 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 Eh. Yes. Good Hello. morning. No amagoso agochia abere bono korwa ekero ndoche natebe ng'a nabo gwaka esimi, gwaka nchera ende yonsi baria more. Ee, ng'aki getembe. Mbuya ore. Mokate nakororire ng'aki. Mbuya bono. Ee. Ee. Mbuya ande. Ee. Abasae abwo bakwanire amang'ana amaya sana. Yes. Ee. Thank you. Mbuya mono. Mbuya mono. Ng'anchere baria mogwaka ndarabwate chise chisimi chia maiko ng'igwe naki aba ba maiko bagoteba as we do this one on one buna togenderete twensi iga toigwe naki oyo agoteba korwa ontebi ontebi ng'a ontebi ng'a you may use microphone tokogenda good as Mike. Hello? Mike? Good. Mike? Hello? Timaeti eki esimi eye tari kogenderera, tari kobwatera buya. Mike? Tunangoja tu, nabakonya goaka korwa chinsemo echio. Chi'amaiko toigwe ng'a naki ebirengererio biaye bigoteba, eeh one on one as we keep that one. Mike. Voice call from 07. Yes. Wa, entera ontebi ng'a. Hello. Timaeti eki gekwangera but anyway I'll have goika ande nyebwate eyio Mike yako nitapiga na simu ingine so that tuelewane shortly tiga ng'igwe naki abande bagokwana ekero Mike agosoa antebi ng'a what is negende ng'a bono yangire hello hello yes Yes. Chengoro kwa mkate. Hello. Jeffrey. Yes, Geoffrey. Nataka kuchangia mjadala. Twende baba, uko wapi? Niko Nairobi. Karibu baba. Ah, Yes. Iko live kweli? Pardon? Is it live? We are live. Vile uko hivyo tuko live. So like I'm saying, my dress my choice. Yes. Like let people wear nguo zenye wanajisikia kwamba ni mzuri but at the end of the day let them not expose themselves. Yes. Yeah. Watu wa dress modesty kuja church. Hata kanisani like wacha watu waingie tu kanisani we end up punishing people kuvaa nguo refu zenye ziko so uncomfortable and then let people be comfortable and smart. Thank you. And there is time and season for everything. Sure. The kind of attire that you can wear to church and there is an attire that you can wear to a party, you know? Yeah. Wasikuje party time wakuje church, si ndio? Yeah, makes sense, yeah. Thank you. At least hiyo na I'm enjoying this. Mwegwe. Yeah. Moto bekere biranga chibugoche kanisa. So thank you. Thank you brother. Good. Kwa kweli mnawata. Hao ni vijana. No tukuno ne yugiria ndo ne gesongo kye. Mugocha ga moto bekere biranga chibugoche babu na mna ne babu mugoche. Kwa mna tokwenda. Hello. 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 Maitinga magosoki. Mike nabo nkonya kare yabe nabo konte ingana ki Brian Shem ndara rana ki Brian agote akuruga iga. Hello. Uyu gari asare. And then Brian Shem nera onte ingana ere lost an auntie. Judson aonte bi mimi na familia yangu requesting wimbo Imali SDA mwanamke and this one mazishi ya shetani by Sonda ya Dilo. Aya, ndigere watare gokoro kwanga mazishi ya shetani by Sonda Dhilu and then o dedicate go chia sound bakoro kunga gusi scribes bon CP and on siasabari. Getembe. Hello, Getembe. Yes. Hello. Mechanda abwate ikakurigereria TV yaturigerereti. So gabo ndiri kunyara kugenda ndiri kunyara kubika kurugabo. Deborah Onderi Nyaure SDA, Charlene Chantel na Lydia Leon Jr na my hubby Simon Onderi, wazazi wangu wote Jack Von CP watero kwa magena will do as good. Lao mi ndagete muntu narwenge gukwana kuruga gora kana gotwa sinyana nere ande gachiocha. Mike. Yes. How are you, brother? I'm fine. For you? Beyond. Thank you for the good job you're doing. Thank you, brother. Naweza changia kidogo. Can I contribute a little bit? Changia kabisa, sio hata a little bit, changia kabisa. Kwanza ningependa kushukuru the panelists wenye uko nao. They are doing pia a good job. Kama vijana tunafaa pia kuwa like part of the leadership. For me, I think even Introduce yourself. Kwa hizo hurdle, my name is Mike Nyakoe. Being SDA Church back in Kenya, but right now I'm in Washington, Seattle. Okay. Yeah, and I'm following your program, which is educative and inspirational at the same time. Thank you, brother. Okay, brother. Let me just start by saying that there are some adults that we as youths are like have created for ourselves. One, you see, in the aspect of, let me start with the dressing because I've heard it from my fellow panelists, and I want to say there's no gray area about dressing. If you're brought up in an Adventist world, then you know what it takes for you to dress when you're going to church. To be specific, I will say like maybe like for ladies, huwezi sema like Cutex, like huwezi ita cute like inaitwaje sijui ni Cutex ama whatever, Lipstick. like lipstick. Huwezi ita lipstick lip balm, huwezi ita lipstick kama ni hiyo ni hiyo ni Vaseline. That's lipstick. Kuna difference. Aha. And you should kama unajua like inakubaliwa ama ikubaliwi ama is it wrong or is it wise, because when you read the book of Proverbs and the First Timothy and First Peter, it even tells you your beauty should not come from outward adornment, but from the inner self. Oh yes. Na nimekuja kugundua like to be very honest, Mkate, our youth, sisi wenye tumegrow hapo nyumbani, hapo around Nyanchwa, Kisii, hatujajua the price of being an Adventist. We don't know the price of salvation. So tumegrow tukijua tu injili ni ya Sabato, ni siku tunaenda tu Sabato, tusikize nyimbo, tuhubiriwe, tutoke. Like we really don't know what it takes to be an Adventist, because there are people who have paid prices up to Ultimate prices. Like, yeah, maisha yao. Watu wamekataliwa na ndugu zao sababu ya injili. Unaona? There are people who hold dearly to this salvation, and if we could hold dearly to this salvation, then we will know that when you are coming to church, we are coming to a king. A king who is able to provide everything of our needs. Imagine, like you are a, you are a Hello. Going to move. Hello. Dress in your team. Hello. Yes. Ninakusikia Mkate. I can hear you. I'm saying when you are going to have like a top-notch interview like zile ze mnakuanga nazo during the political, you know, wakati kuna some campaigns, eh? You dress properly. Like I see you in suits, I see you in a good necktie. I don't see you in a kitenge shirt or even in a t-shirt. Ninakuona you are very sharp. Yeah? Why will you choose to look very sharp and very orderly and very unique in front of a world leader, and you cannot be able to look official and neat and presentable in front of the King of Kings? Hiyo nimeachia hapo. Ya pili, sisi kama youths, tumetoroka kanisani, hatutaki ibada ya kweli. Let us be very honest now in this generation. We don't like the true worship. Tunataka kuenda mahali kuna muziki ya inachezwa kama Muziki ni wa Heavenly kubamba. Host, tukanyage kama ni ya, kama ni ya sijui ni chukua udongo tukanyage, where there are no rules, you know, or if there are rules, they are the rules that zinatu favor. We don't want to be part of an organized doctrine church. Okay. Now, I'm not saying this because of what is happening out there. It's because sisi pia mtu ukihubiriwa, just Holy Spirit kama imekuguza na ikwambia leo kuna makosa mahali fulani, we should be able to accept, but we really don't. The generation we are living, hatutaki mahubiri yenye yanatulenga. Tunataka tu tuambiwe mahubiri yenye yanaweza tuambia kesho yake, kesho, kesho ni nzuri kuliko leo. Tutapata nafasi labda ya kuwin jackpot ama ya kupata kazi. You know, no. We want only those kind of sermons, prosperity sermons. That's what we want. We want. We don't want people to, the, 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 we don't want pastors to tell us the damning truth of the cross and where we should be able to change our lives. Oh, yes. You know, we try to evade that as much as possible. Thank you. Last Now, but not, last but not least, Mkate. Yes. Yenye sasa, I think now it comes from the other party ya elders. Yeah, hiyo ndio nilikuwa nataka Elders. kukuuliza. What do you think adults the youth from worshiping the true God on their day of worship? Now kuna zenye sasa zenye sasa zinatoka external. What I was saying ni vitu zenye sisi youths wenyewe we are running away from. We are creating our adults. Yes. Then, now there are there are other ones that are coming from the external part, like an involvement. The church nowadays is not giving the youths time or even chances to make decisions in church, to be involved in leadership. You can look at our conference hapo, utaangalia uone president wetu wa conference. He could be as old as 70 something years or even 60 something. Yes. Imagine. Yet huyo pastor umekaa na yeye hapo, he could be at around 20s, eh? Yes, his 20s. Sasa imagine. Yeah, sasa imagine huyo pastor wetu atapata chance ya kukua in leadership lini, a guide. Atakuwa hapo apelekwe internship for the next like 20 30 years. Yeye mwenyewe atakuwa amekata tamaa by the time ya kwamba a chance is coming. Unaona? Yeah. Our leaders should be able to mentor the young leaders by getting them involved and by getting the youths involved in decision making and even in the leadership of the church and even the conference as a whole. Another thing that my sister mentioned, which was very, I don't know, it was you who mentioned, there's no a system clear that is there to support the youth. Look, I really admire what the Catholics do. You know, if it is education mentorship programs wako nazo za kupeleka wanafunzi wao hadi Italy, UK wanasoma. Lakini sisi hata hospitali kidogo yenye tumechangia hata hapo ya Nyancho hapo, you go there and take enda hapo ufanye upite tu hivi uone, uulize hawa watu wako hapa kanisa yenu ni gani? Wengine utapata wametolewa kwingine huko wameletwa hapo. Na kuna wanafunzi wametoka KMTC wa SDA wako na qualifications who are very young who can be able to offer services. Yes. In that. Same to the colleges, same to the sasa hiyo, you see, these are the same things yenye watu wanaona. Even if we provide for our church, we support our church, we cannot be able to gain much. So people tend to lose youths. Unajua youths ni watu haraka haraka. If you don't involve them, washa give up, wameenda. And lastly, wacha nikwambie, ulisema story ya Congress. If there is anything that is kwa system ya youths yenye inaweza leta hata youths pamoja, ni hizo, unajua there's a reason why we this the general conference set up things like youth congress and all that stuff. But look at nowadays, watu tu wanataka registration fee ikuwe as much as possible na numbers ziende juu. Yeah. Mtu unatolewa Nyamira conference, unalipa 1500, unaenda youth congress, unaenda inaitwaje, Nyaikuro. Imagine hapo ndio unapelekwa. What are you going to learn in Nyaikuro High School, honestly, as a youth? You're not even going outside the county. Badala watu wapelekwa hata Baraton University huko mbali, watu wapelekwa hata JKUAT huko, kanisa ya JKUAT huko SDA wapelekwe. So bara atara no no gotara guka otaro dige naro te bagaki na nche nintaete gweta matemu nsome nyore B plus yane nche na nche iga ngiche Baraton iga iga nche gwesibiga nonye round up ache korore gento ng'e exchange tari roundabout kabisa. Kwanza Nyamira tibwate roundabout. Atakire roundabout gakure roundabout anyore nyagitari nera bwenene ata korra anyoro yani rendo binto mbiro arala. I just gave a simple ex. Korathiga Mike, wacha kuongea ukweli hata ukiwa mtoto wa pastor, wacha kuongea ukweli peke yake. Yani Nyamira tibwate roundabout na ndore twase roundabout itari tagwika noe mbosongo. Bono onye mbosongo ere akirende kumora abasae ba Nyamira mukoirurene nonye Kisii School, mukoirurene nonye Congress Kisii School. Gose no- nonye na- bache ba- ekero banyore econgress eye iga batare nonye na university. Kabisa. Barore, eh, barore nonye egete e, e, basketball pitch. Eh? Ba- mbakomanya ng'a ebasket na egekabu gioka gianka. Kabisa. Eh? Abana ba beto. Naende bono youths, youths, youths omanyete they are good ambassadors. Ko bachire egento buna eki, they will come and convey to the others. Naende bono nabo enchiri ego, nabo enchiri ekoenda. Bono next time you will find more extra people ase eng'encho there is influence ng'a omanyete last time etwachiete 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 ase gete. Eh, etwachiete ase gete. But bono the problem is e, e conference yaito ya yamanyire egento eke bono ya, ime monetize hii kitu imeanza kumonetize hii kitu now there is no learning. I think Eh? I love Let us that be buna very, ogoteba. let us be, let, let us be very honest, uh, uh, Mr. Mkate. Ekero ore ekerasi nonye o- bono chipanelist buna obwate igo isato. Those are people you are engaging face to face kwanyo kwamanya kera omonto buna a- ago- agokora. Yeah. Gaki ng'aki omorandi agoikaransia ekerasi kia abanto 2000 akobarandi. To be honest. Eh, for 2 hours. How eh to o o ng'a ng'a abanto ebaikaransete eori eyemo abanto 2000 gose egetii ng'a ebategererete how is it practical ng'a people are consuming that message honestly? I think I love that. Huh? Hmm? Thank you, bro. Let us be very realistic. Why don't we have smaller groups? In fact, what the conference should be doing is encouraging Congress on even district levels. Eh, gose even church levels. Eh, erinde abasae baba bake smaller groups lakini bako engage in services that are and activities ba, eh, chiri chire chire inspirational eh naende bakwemanya baraboka so that ekero bagocha kogenda bono egento buna eki bare 2000 itari borandi ekibone ekibono ne eki ne get together e communal bakwenda community service buna bono toraimoke all the 2000 of us korwa gose Nyamira conference gose Kisii conference togende gose Narok togende twabuse togende Echiro. totarire abanto tokore communal services twacha marogoba twairane ebikundi biaito twasaba twagenda twatarire ase lakini tari ng'a otoikara bono. I saw a video somewhere tiga just as I finish, I saw a video somewhere yabang'ina bachiete Narok. I don't know, was it in Narok gose ng'a Narok, whatever, barenge women ministry abang'ina gwetani 3500 omorandi oyomo. Okagechi. 3500 omorandi oyomo. Thank you. Chinkamanya gaki bono rirorio rende bono rende nonye rende natutareta natutatwara home churches timaiti nkitotware home churches kanga buna intwe tokorwa abu twasoa stadium twensi chikanisa chie abasae bonsi chikanisa chie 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 town yabu twarandiwa. I don't know why we are wasting chibesa ase abarandi abange when onye omorandi oyo mugakunyara kurandi abanto 3000. Nki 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 togochirera abari abarandi esukuru? Thank you, Mike. Thank you. Otaragenda? Asiseni. Otaragenda? Eh. Lista CPS unamjua? Yeah. Awatha ng'a kwani Mike ameamua tu kuongea ukweli. Wenera wane PK. Oh, nkwani lista naende nkwaniria panelists bao batebi they are doing a good job. They are good panelists. Thank you. Good. Kabisa. Okay. That is Mike Nyakoe buna gokwana kuruga abu Seattle i Washington buna atebiri gabuya taratibu igo na twensi buna togenderete one on one na bono ndoche ebiro bigakare kogenda naende gotebi gune ng'a mokate chinsa chiao chiangire nabo natagete lakini gacho gachwa mochaka gokwana pi pi pi. Omogonchoro Nyachichi, Mungu mwenyewe ndiye amesema men should not wear women clothes and vice versa. At the same time, dressing modesty is not only kwenda kanisa, hata nyumbani, kwenda kazini and even events. Hiyo nayo mengine ni yetu, tunaji tungia sisi wenyewe. Chinsa chiri twatebete mate abaria abanyene bagorete chinsa echi bachire because ndoche ng'a link yabo yachire nabo chidakika isano isano lakini ndoche ng'a igo twabeka. Promise me next Sabbath you'll be here, pastor, utakuwa hapo. Ase eng'encho rero buna buna yakanire abanyene bachakire gochaka. We've agreed. Oyo bwa omoerio iga Samuel in fact atebire ekere ng'a naki, nonye na ekero okobeka. Maete Ruth, African Queen, oche buna oragerete buya. Abasacha bonsi pi obongo bwabo botongire gocha ase amaiso. Nintoka ninywomete nkorete enyangi naende na igoro nakorete, oete gochia ekero obegete goika nkobwatie. Iga abase abakungu sika abagaka, all kera egento kere gocha igaa, nonye nakorete igoro bado togotareranete nere goika mbwati route gochia abwo nadressete mpaka ande gochia eh imo aye twakorire enyangi iga oroche nonye nebete tera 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 adjust teraonchoka terariga mono, I have to follow gochia aria. So what happens here nkeri ng'a intwe tosike nabo tokobwata gochia na abakungu bonsi pi na nomotebi ng'a oyo mpastor okonyuoma na kera egento nokera buna gwatebwa ng'a mokate mbare na nyarebe goika ochake ko mpaka ekero tore naye iga have you ever not known that? Abakungu bonsi pi batongire ase okoigwa like nabo okondora tore na oyo tori ko aye torochi kende gionsi tiga omonto agotebi nari okorora buya. Bakungu bonsi pi tagokora mpaka otebiwe. So one of the things egento eke iga togokora nkeri ng'a naki, like even dressing, tagotokora rende, let's dress good ase adults buna kobe koruga aa. Nainwe abaibori, nainwe abasani baba babasaba iga, one thing you need to do, ekero twateba nkeri ng'a naki, onye omwana ogakobeka, you not need to scold. You only need komo eh, mwana one correct. By the way this thing happened. Egento nkere timanyeti chimovie nchire mwachakire korora, obochinga more mwachake Mexican movies, eh, noche Espanol movies, ng'oko ng'ake oroe, nteme. Nateba bosi bwari tari ng'a nteme ong'ake oroe. Nario oramanye ng'a inche bado nomogusii inde. Try me, inche buna inde iga, try me. Like omosubati gete agaeta, bete skirt yarenge endabu. Ekero abeka eskirt endabu, ekaba bahati mbaya, gose natabarete amatuko aye buya, agacha. Ogoeta, twarenge na amara gete iga. And then we noticed, tata ng'a intwe abasacha goika tokobwati gochia, ekero twamobwati tokanyora mbobare. Nkarusia ejacket chijacket chioko chiokobunga iga, nkagenda riria nkomosiba iga, akang'aka oroe, inche mokate, nonyore nonye buna nagoteba, igo nomanyete eki namokorerete, oborisi bwankanyire aye iga, namoete beating kwanza ekorete ki? Eisaine. And then ekero namoa beat eisaine abang'ina bakaminyoka gocha, mbamaete ng'a tinareti buko igo, igo nseito omanyete dispensary nsa. Ekero naika ororo. Abacha bakamboria ninki okoboria omosubati one, nkabatebia omosubati oyo igwe eki kiabo. Bahati rende ego yange ase ejacket buna yange ime endabu egakonya. Ekero bakora abang'ina baria bakamanda komoita gochia moino. Oigure? Omonto nabo okoba gochika abwo. So, one thing we want to say, like even in our dress code, abaibori tiga batotebi, naende dress buna abanto mokoa, nonye ninkaga buna abanto mokoba gochika. The adults twabeka twanyora egento iga iga, takogamba omwana bwa omonto. Aye, ogotera nkore ng'a naki tomochaye omwana bwa omonto ekero tokoenda gochia moino iga abwo. Nancha ng'a togenderere lakini rende baria abanyene baakanete igo bakora ki? Obachi bache. Pastor, amang'ana ago ya omoerio ase eng'encho tokogenda bomachoge. Kwani tore bomachoge in a short while ase eng'encho ya omosangererekano ore ororo na Alpha rende gaakanete eyatime gose neya Eh. togotigara abwo. Nabo ntagete goteba iga, ring'ana riane ri'omoerio, ekiagera Esabato ere bosio, toche tokwanere ase obwagare Yes. na korigereria amang'ana aya. Egetabu gia Timoti, inye, kumi na mbili, egoteba ng'a don't let anyone look down on you because you are young. Onde tagochaya ase eng'encho ore omosae. Ase eng'encho ore omosae. Korende, but, Ee. obe Ee. ekiorokererio ekiya Oh, yes. ase abwo Ee. bakore ki eke? Begeni. Begeni. Egento egetang'ani, Aha. embwa. Embwa. Embwa yao Aha. erorekane koba embwa emosemereti Nyasae. Amen. Ng'a koragambwe, lakini embwa yao nemosemereti Nyasae, naende notigarete koba ase Nyasae, kogambwa koria ngokorerekana Gokora kende gionsi. ngokora kende gionsi. Amen. Ogon- egento ya kabe- egento gia kabere Aha. it is what speeches amang'ana okorusia kere keke ase omonwa ogo. Buna aye omosae, tiga gosia amang'ana epapapa yaani okong'a mokate na ngamba. Kwaminyoka oganyererete mokate, ng'aki are gokora ki eke? Ayio Ng'aki are nabakungu, gokwana? nabakungu gia Kwarire? giakorire. Kwarire? Yaani oganyererete. Are you getting me? Abare nabasacha yabasumbuire nabarabwo rero. Your, your speech, espeech yao, egento kende, in love. Bono twara obwanchani, mpaka oria otari gokora ki eke? Otari gwancheka. Otari gwancheka. Aye mokore ki eke? Mwanche. Goetera ase ayio, nigo orabe omonto omuya, goetera ase obosae bwao, naende takogochaya. Amen. Mbuya mono. Kwania abanto ba ase inwe kwansa ase etibi buna ore iga iga. Mbuya mono. Eh, nomwanchi nyowe kobwate, nyowe tobwati, nabo ngogo inche ngokorigeria. Tiga ritang'ani ng'ire ribaga ria bene gokwania abanto b'ekenyoro kiane kia bomogacho, efamily, my dad Andrew Monari, Nairobi agotoka, Korwa abwo ng'iche my sister orare Bonchari Gladys Gesare, korwa ororo ng'ende my area MCA Honourable Michael Mutume, korwa ororo ng'ende narora Damaris omweshimiwa nere korwa aria ka omweshimiwa omochore Nyang'au. Nyang'au. Eye noo arenge nainche. Noyonka. Yaani oria na omonto maana. Kwanza iga are omweshimiwa, iga are omodeputy. Eh. O UPA. Mbuya mono nere mokwani ng'a mbuya mono mweshimiwa onye gototegererete ki togokora lunch nabo ogotoa ase ebill yao Ee, nabo ere erinde buna torore ng'a gwatebire. naki nkwane ekanisa ya otanchi nimanyete ng'a mbagenderete ogosasima chinsa echi iga bakwani bonsi pi baria bantegererete naro omonyaroko onde okorwa ng'a Lilian korwa Machoge nere ogontebia iga ng'a mbakwani Baba twensi tore igaa, naende mwatore ase erieta buna namwatore namwatoire igo, nkwanie egroup ya Three Angels Message yonsi pi eria ekorandia online kera rituko, maragoba botambe, nainwe mbakwane nimaete ng'a mo montegererete, nkwanie Madam Christine, oyio ore omoigwa bwa abamogacho, noyo seito, nere nyare komokwania, na bonsi pi, nkobaganeria ng'aki ogosasima okuya tochie toumerane Ewiki egocha. ewiki egocha. Sawa sawa, msichana. Na inche nare ko- kwerera gingokwana iga, ngotebia omosae ondigerereti, neba kwagambirwe, aye tokwa omoyo ase ogokora egasi ya Nyasaye, inyora omote obwate amatunda nigo okorutwa amagena, igo tokwa omoyo. Na abang'ina baria bande nabarabwo bakogamba bobe, onye kwarorire omonto nabwate rigoso morangerie omotebi, omotebi ere bweka, na erigoso erio onye gakoigwa nachenchi. Alafu tiga amaiga anaikere abaibori bane, my mum Alice Kwamboka na my dad Raphael Atuma, my brothers, my sister, na abanto bonsi basengereiri nabatake nabatakeire rituko rigiya. Right, bagoteba ng'a one word for the wise is enough. Ng'a ring'ana erimo ase oyokoigwa oigure. Intwe buna abasae tiga twetuke, tiga twerigererie, ng'a nonye tokogambwa tomanye nki tokogamberwa. Omanyete tinkonyora gose tinkonyora kinde buya, alafu omonto angambe. Ekero angamba, igo esababu nero, gose rimocho ndire ase gete. Tiga twerigererie, Naboigo twetuka-tuke, eri koeneki ng'a amagoso aya iga agokorekana, aya akogera tokogambwa, nkoera are. Na kobua mono abang'ina baria bagotogamba, kamoranche tiga torekebishane kwa upendo, eh, ondore buna omwana ogo, na inche nkorore buna omoibori one, na ekero okondekebisha, na inche ninkebogorie positively. Igo. Alafu amaiga tiga nkwane mama ominto Mary Kerubo koruga aria ase ekenyoro kia Riongocho, abanto bonsi b'ekampi center ya Riombong'i nabatomeire amaiga, tiga Nyasae abasesenie naboigo Nyasae abarende ase chingaki chionsi. Thank you. The Lord who allowed us to be here will allow us again to be here next week, uh, the same time, same place. Chakera chinsa inye nenusu no tokoenda paka chinsa chiri chikoruku mugaso ase eng'encho egepindi eke iga uh, nagotebi buna gegochikoera uh, we will be back at 4 4:15 4:15 ase egepindi gekong'a Sabbath mix not only Sabbath mix the children's desk koya tore abana toma buna abana bao batamaeti ase bakorwa I think it will do us good bari mwensi pi ushare SMSs, baria mwarika goetera YouTube, baria mwarika goetera Facebook, you wonderful people, naende ewiki egocha ngotebe ng'a Nyasaye tata oyo ogotwanchera naende ere oratwanchere. That is why Gatembe Television is here for you to nourish you spiritually naboigo gogosemia ekero egokomanyia boigo naboigo yakomanyia korwa chinsemo chionsi ao ao. And then baria mwaka chisimia kina Mike korwa Seattle Washington, the US, that is nice. Mike ere bono okoenda koruga onde by the way Mike abana baye, nimanyete ng'a mbamaeti kende gionsi gekorokwa kegusii, nkoenda ande mbarigie, bare koba children's desk, okoenda koruga. Tekoba ng'a amang'ana ayio mbuya ase bonsi baria barenge ensemo eria ende, Kariri, Matundra, Mike, Mike Willis, ere noyo are mpaka bono, tutakuwa na wewe mpaka chinsa chia morogoba. Inche tindi gosuka korwa iga, I'll be here. Na bonsi pi, akina Caroline, Ombaire, noyo are iga iga. Caro noria otamaeti gokwana agoteba eyemo, ibere, isato, inye, isano, isano ibere, isano six, isano inye, and then mpaka gwakumia ng'a anyway, yaani oyo tata, intwe na abatata, till the evening, Nyasaye tata egwatwancheire togosasime, mbuya mono ase onsi. Monene oito koranche ki gwasimeka ase chinkoro chiaito ekegoto giaye, kaba amo naintwe, twasabire okwabera kwaibe. In our conversation, dear Lord, we might have astrayed. Ask thee in Jesus name, the Lord God you forgive us. Na goetania abwo onsi, obe amo naintwe goika ewiki egocha, otorwanderere, otoe okwegena kwa bene, kore aye Tata na Nyasaye. Naye naye omochenu, buna chisabato chiao chire chinchenu, ekero gwatochenire, Tata Nyasaye. Ogende koegwa obonene bwonsi ase erieta ria Yeso Kristo omotwe oito. Amen. Bono, igo tiga tokore ki? Tiga tobere iga iga, aye egeka getari getambe, akobeka ogotera gokorokwa ng'a naki, tomochaya, ekero tokogenda, emo ase emo mpaka machoge, nagoteba ng'a we are going to machoge, ase empowerment ya eserekari ere, ase abanto babo machoge, they are doing 40 churches chia PAG. Na ase eng'encho eyio nantomaete this is a commercial television station, tobori ng'a naki twanacherera rero twagenda gochia iga abwo, eye ne estation ya omonyene ebwate amarengo aye, kagotoa enchiri bosa, ntwomie emetwe atoe ng'a esabato eyio nasiekire, gose bono kogenda gochia iga abwo. Bye bye whatever you do, do take care, I am the best bread in town, one and only, Mkate Enock.